assigiinngitsut festivalit ilaaffigisareerlugit aamma manna alutornarpoq peqataaffigalugu. Sila anorsaalulluni nillikujukkaluaq juulip qeqqani Ikamiuni minifestival ingerlanneqartoq takusaqarfigilaassuarput. Ikamiut 100 pallillugit inoqartoq Kommune Qeqertalimmiippoq, Qasigiannguaniit 36 kilometerinik ungasissusilimmiilluni. Ikamiut Festival ukiut qulit sinnerlugit ingerlasimavoq, 2012-imilu IQSB-mit, tassa Ikamiuni Qimussertartut Peqatigiiffiannit aaqqissuunneqartalersimalluni. Inuppaalussuarnillu avataaniit aamma tikerartunit peqataaffigineqartarluni. Nunaqarfitsinni akuttunngillat maani aasarissoortornerani kulturikkut pikialaartitsisarnerit aaqqissuunneqartarneri nuannarineqarluartartut. Neriuutigaaralu ualeq manna peqataasunik nuannersumik misigisaqarfiulluarumaartoq nalunaaqutaq tallimat tungaanut. Maria Juunalu appissapput taamatullu nunaqarfimmi aqutsisutut oqaaseqarlunga maanga scenemut tikilluaqquakka Jonas Fleischer, Maria Mathiassen. Takanna. Qujan. Tikinniutaa tikilluaqqusaangaarluta niuertukkunnut neriartorpugut. Iluaq. Aammagu pikunga illumut tungujortumut anariartoriaannaavunga. Puujorakkut anarniarlunga nilerat. Taamaammat maaleqqaannaavik appisimaassuarani. Suu, aatsaat maaniikkatta. Siullerpaarpaami aatsaat maaniippugut. Inuppassuit ikamiormiut imanna aqqutalugillu pinikuunnginnatta qilanaaqaanngut sivikikeraamani. Kiisalu aamma ullumikkut maaniippoq asannilerpinga. Anguaruna. Ullami qaamasumi. Unnuup pilersimmatit. Tasi uterippoq imaani kuserpormi aggerami. Naasutut issagami. Issumik puttuttugut. Tasinngooq kusertup sinaani. Naasutit sikkersut. Ikamiuniinnerput massakkut sivikikkaluartut tiimerpaaluit taamaallaat, tassami akunnerpaaluit maaniiginnarluta tikilluaqqusaarujussuartutut misigisimavunga. Tikinniutaa niuertukkunnut neriartorpugut, matu ammaramiuk iseritsi, qujanaq, perlililaarpugut nerigitsi. Taamaaleriarluta appisumaareeratta aamma aaqqissuisut angajoqqaavinut aaniinakkunnut mattaqarporooq, kalaalimineqarpoq, neriartoritsi. Inuit Kitsissuarsunninngaanniit tusarnaariat aamma iserfissaqanngitsut uanga imaallaat, ilaanniaritsi ilagivatsigut. Nuann. Ikamiut Minifestival ukiut siuliini ullut marluk ingerlanneqartarsimasoq ukioq manna aaqqissuisuni piffissaalatsineq pissutigalugu ulloq ataaseq ingerlanneqarpoq. Nipilersortoqaannanngilarlu aamma unammiuaarnerit misigisassaapput. Aaqqissuisullu ilaat naapippara. Nuannarivarput nunaqarfipput siuarsassallugu. Aamma nuannarivarput inuit allat nunaqarfipput alakkalaarneqarnissaat. Taavalu ukiut tamaasa ingerlanneqartartuni taamanna ilisimavarput nuannarineqartartorujuusoq, taamaammat inuppassuit tikeraartarput nuannaariarlutik. Asanaa uanga suli amaartusaarusuppunga. Taavalu ujukitu pisulluni. Asanaa uanga. Ulloq ingerlavoq pingasuninngaanniit aallartilluni. Taava tallimanut Maaliakkut taamaatipput. Taava arfinerninngaanniit akeqanngitsumik nerisassanik sassaallertarpugut. Taava maani meeqqat taavalu Malu peqatigalugu appisimaarput. Kattornaarannguaq sammisaqartitsissuugut assigiinngitsunik unammiuaartitsilluta. Taava taakkua naammatsippata Inunnguaq Zeeb appisimaassaaq qulaaluani. Taava Qasigiannguani nipilersortartoq Marina isikkanerna appisimaaq. Uanili aallakaatitassiami nipilersortut takusassagut tassaapput ullukkut unnumilaakkullu appisimaartut Maalia aamma Jonas appisimaaqataalu kiisalu meeqqat Malumit siulersorneqarlutik erinarsortut. Taava aamma aajuku sukkulaaq kaangeqarpoq, sandwicheqarpoq, una qanoq taasaramikku, rullaajusassuaq. Roll cream. Kiisalu kaffeqarpoq. Tiitorneq ajorpisi? Uanga niitortarpunga. Meeqqattaaq arsaallutillu aamma tusarnaartitseqataapput. Ikamiormiunngikkaluillu ilisarnarluartut aamma takussaapput. Festivaleqartarnera Ikamiormiunit unnersiutigineqarluarpoq. Nuanneq, ukiut tamaasa aamma ingerlanneqartarami, soorlu ullumikkut aamma kisianni nuannernerusoq inupparujussuaq assigiinngitsoq illoqarfinniat tikerara nunaqarfimmiit. Allanngorartarput nipilersortut soorlu taakku tikerartartut. Taavalu aamma ornigarneqartarnerat assut tikerartoqartarfik nuannarineqartorujuuvoq. Sila qanoq ippa? Ullumikkut sila nalaattulaarpoq, seqineq nuillattaaraluarluni anorlerami. Taamaakkaluaq? Taamaakkaluaq nuannisartorujuuvugut. Ullumi pingasuni appimmata Maaliakkut Juunakkut nuannisarpugut. Aamma unnuup sinnera assut qilanaarpugut nipilersortussagunarlu. Qujanaq tikissinnaagatta. Tusarparput aamma ikaniittoq arsaattarfissuaq qanga nunarput tamaat imaattortarsimasut tikillutik unammiartarsimasut Ivingaaralimmut. Ai, arsaattarfinni Ivingaaral. Massakkut Ivingaaraasalillit ila. Uffa Ikamiani Ivingaaraleqartoq. Tassa taanna ukiut tamaasa qilanaarutigisarparput taamatut aaqqissuussisoqartarnera. Aamma nalunngilara, soorlu eqqaamiutsinni apersullattaarneqartoq naluttarpunga qaqugu minifestivaleqarniarpa nuannarineqartarneq. Aamma uummarissaataasarput nunaqarfimmiut. Nuanni ukiut tamaasa taanna aaqqissuussaq ingerlatertuaannarunarpoq. Nunaqarfinnguamik uummarissaataasuugaanni. Ataatsimut ullaqqissuserput taanna tamatigut ersertuaannartarpoq. Ikamiormiullu arnartaat tikeraat arnartaannut unammilliinnaqaat. Ikamiormiut ajugaaqaat. Angutillu minitaassannginnamik aamma tikeraat unammillerneqarput. Ikamiormiut angutitaat aamma ajugaaqaat. Imigassartaqanngitsumillu ilaqutariinnut appisimaartarneq immikkut taasariaqarsorinarpoq. Nuanneq. Tassa taanna imigassartaqanngitsumik ullukkut meeqqat eqqarsaatiginerullugit aamma ilaqutariillu. Taanna peqataaffiginissaa uanga pingaartikkakku. Unnukkuanut nuunnialeraluaramikku taava oqarlunga meeqqat eqqarsaatigissagutsigit ilaqutariillu. Taava ullukkuunissaa taanna aalajangiussimasariaqaripput. Taamaammat peqqissiminanngissuarpoq. Misigissutsit assigiinngitsorujussuusarput soorlu ullumi appisimaartilluta, anernerit tusaaviup appikkatsigu qialeraluarpunga. Soorlu isertorsinnaananga, soorlu illajasuuvunga aamma qiajasinnaallunga. Taava festivalini soorlu misigisarpassuit assigiinngitsut festivalit ilaaffigisareerlugit aamma manna alutornarpoq peqataaffigalugu. Ilaa, amerlasoorpassuit soorlu festivalit imigassartalittut soorlu isigineqartarput. Taava ullukkuani soorlu peqataalluni taanna nuannertua. Qanormaa nuannersumik uattoorlugu isertorani nuannequtaa taanna oqaluinnarsinnaalluni taava inuit qitulisarniarlugit imminut oqaluttuaraluni maapaquminalaarsinnaasut imaluunniit imaannartut naamik oqarnak kisianni taava taanna. Taannartaa nuannequtaa festivali inuit qanorluunniit ikkaluaruni tikilluaqqusaasut. Nunaqarfiit sualummik soorlu tikissinnaanissaat pingaartittarpara taavalu illoqarfiit assigiinngitsut tikillugit. Soorlu Qeqertarsuarmi aamma festivalertunut tusarnaariarlugu peqataaqqammerpunga nuannerujussuarpoq aamma. Peqataaneq, tusarnaarneq, nipilersornerup silarsuaani taanna pingaartitarput. Tusarnaagaqarsinnaanissaq imaluunniit aamma nammineq tunniussisinnaanissaq. Nipilersorluni inuit aalatilaarsinnaanissaat taavalu taallanik immersorlugit taanna. Nammineq uagut taallat isumaqartitagut tusartillugit erinnat. Taanna peqataaffigisinnaallugu nuannertorujussuuvoq soorlu aasaanerani peqataaffeqartarneq. Ilumoortumik torrak nuannerujussuaq iluaq. Ilumoortumik. Uanga aamma aatsaat massakkut Ikamiuniippunga. Taava eqqartuisoqalereerpoq soorlu arlaannik aamma nunaqarfimmukarsinnaanissarput aggustimi. Taava qilanaarnarseriataarluni. Taannartaa. Ila tikilluaqqusaareerluni. Naa, ilumoortumik pilluarnaq. Tunineqarsinnaalluni inunnik saamasumik taavalu tikilluaqqusinermik. Taanna pingaarnerpaarpaajusarpoq tikiffinnut tikilluaqqusaaneq misigalugu. Taava tassami peqataaffigalugu tulluusimaarnarluni. Soorlu piukkussinaraluarluni. Soorlu oqaluttuarusunnarluni. Taakkua naapippakka, taakkua naapippakka, soorlu taanna. Ukiut tulliani Ikamiunukaqqikkusuppunga. Ilumoortumik. Tikeqqinnissaanut soorlu qilanaalereerlunga soorlu qaaqqusaanngikkaluarumaluunniit. Tassami ima soorlu inuit amerlanerulluni taava sivisunerusumik soorlu maaniissinnaalluni weekendiluunniit soorlu imaluunniit ullut marluk taanna. Asuli nuna kunilaaginnariarlugu, quilaaginnariarluni, nerinnariarluni aallaqqilluni taanna amikkitsinarnissaa malunnarpasikkami soorlu massakkut qattorsiiginnarparput aallarniarluta. Ai, pisiniarniarpunga, pisiniarniarpunga. Inuna pitara soorlu naluusut, taamatut soorlu ila. Ai, soorlu taamatut. Taava naapiliivillu, tassa naapika ila, ilassisarpugut, halai, soorlu imaluunniit. Hai. Naapika imaappunga. Skål. Utoqqat. Ikamiormiunngitsunit Ikamiut Festival tikeraarluarneqartarpoq, peqataalluartartullu ilaat Qasigiannguaneersoq naapippara. 2000-ikkut aallartittulli Itsip kingorna ilaanneeriarluta Ikamiunukartarpugut, festivalertunut peqataajartorluta. Nuannertarnermik aamma tikilluaqqusisaramik aamma nerisassaassui mamartarnermik værsgoinnartaramikkit taavalu ilaqutariinnut meeqqanut aamma utoqqarnut ataatsimoortitsisarlutik taavalu aamma unnukkut nuannatsitsisarlutik nipilersortartut tusaamasat saqqummilaartorujussuit tikisittarpaat aamma taakkua tusaarusullugit Ikamiunukartarpugut tassa Ikamiunik tikilluaqqusisarmata kikkunnit tamanit. Taavalu aamma iserfissameernartarani imaattoq kikkut tamarmik ilaanni iseriartoqqusisut festivalip nalaani. Taamaattumik taakani takunnartarpugut imaattoq sila apeqqutaatillugu taamaammat qilanaartuaannarpugut ukiut tamaasa taamatut ingerlannissaanut. Imaanngitsoq tamatigut tikittaratta sila apeqqutaatittarparput umiatsiamik ingerlasaratta. Tassa pissarsiaqarnartartorujussuuvoq arlaatigut nipilersortartut tunniussisarnerat aamma Ikamiormiut inuttut tunniussisarnerat qanilaarnermik aammalu ataatsimoornermik qiimanermillu pilersitsisarmat kikkut tamarmik ataatsimoortaramik taanna pissarsiaqaatiginartorujussuuvoq Ikamiunik peqataalluni. Ukiullu tulliani juulip ingerlanerani Ikamiormiut festivalertik ingerlateqqissamaarpaat. Naammassigaangammi aaqqissuisunut nuannersumik tunniussisarpoq. Naammassigaangat nuannertarpoq assorujuk, suleqatigiulluta ataatsimoortarpugut eqqartorlugulu. Taava tullissaanimut aamma eqqartuisarpugut. Nuannertaraaq naammassillugu aamma inuit nuannaartut takullugit nuannertarpoq. Asaqatigiilluarisi, qujanaq ullumikkut. Ajunngitsunngussuusi, takoqqissuugut. Imanna. Taamanikkussamut peqqittarnguugatta naapeqqissaannarsivugut.